j'ai envie de vous raconter l'histoire d'un roi solaire, un roi qui brillait de partout. Il brillait du pourpoint, il brillait de l'œil, il brillait du cheveu, il brillait du nez, il brillait de la langue, surtout de la langue, car seuls les mots les mieux dorés à la feuille venaient s'y poser. Bah, faut dire qu'en tant que roi, il avait les moyens de ses muses, hein. C'était toute la bande à Apollon qui s'était retrouvée autour de son berceau. Et une surtout, c'était Calliope, la muse de l'éloquence. Alors elle, depuis son enfance, elle triait personnellement pour lui le bon mot, le livret. Alors bien sûr, il avait tendance à faire son show tous les jours dans son salon à facettes, ses courtisans assis sur des écrins à fesses autour de lui, en pamoison, en extase, en admiration. Tous étaient éblouis. Non, tous non. Non, il y en avait une qui, euh, qui était rétive, qui était grise, terne, maigre, même ses saillies les plus impeccables la laissaient de glace. Le roi avait beau redoubler de quatrains, de sonnets, de risquer parfois l'impair. Rien à faire. Ça la foutait mal. Ah oui, ça la foutait mal pour un roi solaire d'échouer à faire reluire celle qui se devait d'être la perle à son chapeau. Alors il a convoqué des spécialistes, poètes, grammairiens, curés, docteurs et son nuit conjugale. Rien à faire. Or, dans son jardin, il y avait un homme qui cultivait les fleurs, toutes les fleurs. Et tout entre ses mains calleuses prenait vie et couleur. Il faisait pourtant presque rien, souvent il restait juste assis, là, dans son jardin, et c'était les fleurs, c'était les femmes qui penchaient vers lui. Quand je dis toutes, c'était la suivante, la servante, la marquise. Elles avaient toujours quelque chose à faire du côté de son sourire. Alors il laissait faire. Et puis, à l'heure où les maris s'impatientent, il les congédiait d'un regard, et elles s'en allaient, roses et ravies, chavirées, ralenties. Le roi, il observait ce manège, quelquefois à sa fenêtre, et ça l'énervait. Ça lui trouait l'entendement. Il ne comprenait pas qu'un rustre comme lui fasse tourner les têtes des femmes. Comme quoi, chez le sexe faible aussi, le désir peut s'enfoncer vulgairement dans la matière. Enfin bon, les résultats étaient là. Alors un jour, tout honte royal but, il a convoqué son décorateur d'extérieur. Bonhomme, dit-il, en présence en présence de sa femme toujours absente, était là. Bonhomme, tu es sale, tu es sot, mais tu as un talent qui m'échappe, et c'est celui de faire fleurir les femmes. La mienne s'étiole et fait de l'ombre à ma lumière. Guérilla, c'est un ordre, raison d'état. Le jardinier a jeté un œil en biais à la reine, puis s'est approché, il l'a prise par la main et il l'a entraînée sous le bleu du dehors. Il l'a fait marcher sur la terre. Il a bien fallu qu'elle enlève ses escarpins. Il a bien fallu qu'elle subisse la caresse humide de l'herbe, les gratinures du caillou. Et puis, il l'a emmenée dans son jardin et là, il a voulu lui présenter ses fleurs. La rose d'abord. Il a laissé la reine se perdre un moment dans son labyrinthe et puis il a bousculé les mèches à son oreille. Il a approché sa bouche et il a soufflé sang. La reine a rosi. C'était la première fois qu'un mot la traversait, la première fois qu'une bouche touchait son oreille et ses lèvres étaient douces. Ensuite, il lui a présenté l'iris, le lilas, la pivoine. Et devant chacune, il a soufflé à son oreille le nom secret de la fleur.
très vite, on a vu la reine, pieds nus, corsage entrouvert, cheveux lâchés, qui s'affairait autour du jardinier. Lui, il faisait presque rien, à part quand elle voulait lui dire des mots qui la faisaient rosir. Du temps a passé. Un jour, le rire de la reine s'est envolé si haut qu'il a battu au carreau du roi. Il a voulu savoir à qui était ce rire. Il a su. C'était celui d'une femme et non d'une reine. Cette femme était la sienne, il a voulu la récupérer. Le décorateur d'extérieur a été convoqué sur le champ. Jardinier, mission accomplie. C'est bien, c'est très bien, tu seras récompensé. Mais bon Dieu, qu'est-ce que tu leur fais? Rien, je les regarde, je les sens. Tu leur parles aussi, on me l'a dit. Mais qu'est-ce que tu peux bien trouver à leur raconter, analphabète que tu es? Ben Oui, je leur dis des mots, des mots qui ont mûri longtemps dans mon silence. Quand elles viennent les cueillir sur ma bouche, ils sont mûrs à point, comme les pêches en juillet. Question de goût, Majesté. De bon goût. Apprends-moi le bon goût. Mais Majesté, ça s'apprend pas, ça se vit. Je vois. Eh ben, retourne à ton potager et rends-la-moi. Le jardinier est reparti tête basse parce que il s'était pris d'amour exclusif pour la reine. Il lui a dit « Le roi te veut, moi aussi ». Alors elle a laissé mûrir les mots dans son silence et dans un sourire pâle, elle lui a dit « Il n'a que moi. Toi, tu as tes fleurs, toutes tes fleurs. » Mais comme il baissait le nez sur ses sabots, elle s'est approchée de son oreille et elle y a soufflé un mot qui attendait depuis longtemps dans son silence. Le jardinier a rougi et puis il l'a laissé partir. Il est retourné à ses fleurs. La reine a soigné les maux du roi et le roi, quand la reine s'échappait pour aller sentir les fleurs du jardinier, eh ben le roi il a appris à regarder ailleurs. Et oui, c'est pas un conte forcément moral. Je l'adore. Bisous les amis.